lamsoko haino hai ani bolok kotalo tini ang taisa hugo phayo dara song basui song kai jotono shipping ranai thangbai kainkai shipping bulaina hanai phaimani ang bobong log log phaika moi kuthung rok kisa naina hanai basui hingke dipur jora haba kakha hingke maisa laina bagoi mui song tongmani yango hingkai chung khaklo rok khagai rungjak eko hungni thabu sogoi rungjak no angkai tabu usundai kholna bagoi thang tongmani si ani babu sabai kanai angkai usundai na shipping rok rigoi song chakhainke belai thokjago eko naidi oro thaisa khaklo kosok ani babu sa yakung bai tagai phatiri ro usundai malaikha tabu kholoi tongo ang kwbangma usundai angkai belai thokjago aboni bagoi kholna hanai se sutubai ma o jaga o asuk usundai kwrwini bagoi engtai kisa kwchalo ma thanai chini hukni thabu suk pang sogoi hosawi tongo bo pochaso hosai ma yangjak tongkha belai hiligo tharok hingkai khaklobo hiligo si thani thaitam hingkai no payang thango muya kaisa manuka sbai nagrana khoi ko naidi chikon phono thogo hukni bolte tam hanai hapingni muya rok ta tabu to hapingni muya rok no masalai sinai bolong kotoni muya rok khaiba borong sinai chikon ta haping rok no muya hangka ang husundai mangkha taisa kholina piuka angkai nahadi yangkai moso hukni moso bazarni mosorok hingkai kwbang refund se mui yogya chini hukni mosorok hingkai kisa no redi mui rogo yogoi thango taimano usundai mase abalok suka hanai tini hingkai thike chagrana khonai sangkai yang phai kholi tongphai siwo yang onai ko phantok chikon ayang tola o hingkai ani mayo song dara song rok boro shipping bulai tongo shipping rok ranai thangbai kahnai bulai ma tongsu je kisi aboro hingkai to bujaya ko buthai ran khainkai klai thangbai bulabam bagai mabugo ayang thang tongo nahadi ko tola digi ayang hingkai to jabra rok tangbai jaksi joto jaga no kuai kai beja ko jaga rok bo khono usundai kholbai meya ko dalok rok ko doi phaisa kaya bole kisi sarok bai sangkai kaya chini oro kai borok bo belai kwbang abang bagai mui kisa kabang khai ma songo naima bo kabang khai na manayo mui dalok rok kholai bo kabang khai na ma kholayo sungkhai kaisa phuisa jak ting thangka yarong ganang sang thang siwa ayang tola on hadi thanglai tongo borok bo shipping ayang tola digi shipping buma jaga bo kisa thangai nei ayang ayang o hangkai masingam rok tongo masingam rok de sinibai angkai masingam rok thokjago agi nisin borok ni engkota kuruk hinta sangkai aborok no kuruk haino koti ngui tongo naidi ko khaklo buthai mosorok bo munui tongpai kha mosorok bo kisa khagai tilang nai angkai nogo sob somoi no paisana nango hangka para phaikengke simi sang muku thongrom phantok thaimani chanani akai suka hokni phantok bo tiningke ang phantok role khagai tilang galak usundai simi khol tilang nai khaklo tha aborok simi tilang nai tang nogo usundai hachogoi kholai tongo ang tak phone su usundai kholbai meya kho naidi ko shipping bo phangamo o skango bo ang phai thangpai jakse parawo apro hingkai kisi sani mayo bai moso kathang khaglai na hane phai mata tini hingka to mukuthung kholka apro ko to mukuthung ro khol dipur maisana bagai mui song tongmani basui mui mon khana maisana bagai lungjagai tongkha sungno yang sungkha mukuthung ro kholai tong khoi ko khaklu naidi tol rok Ojan suka ya. khaklu buthai gila ma malai mani khakna dehni sunghumani rade rakhara ya narok ojon sigla khane hinjago abon bagi khagli ya sungkhai usundai bo kholi telangnai mosobo kisa khagai telangnai ekbari na mani se maisana bagi se lungjak su thangnai grana kho tabo hingkai ko khaglu rungjak tha yarung rok khibi tongo naigrana mui rok de mungkha mui se kaham ko muya khobor maisana se lunglai tiro जों ताइसा से खलै मांखा मु सुन्देरो मसरक खागै तेफे मांखा मु एकबारै न मुइ मोनबाया खसाक आने मायो शिपिं बुमा जागाव फाइतং मानि किसा एको खागलो तिसा मालायुका yang bolong tangjak digi hingkai khaglo buthai gri bolong digi mamang kom hangkane babu sa babu shipping buthani jubawo bo hangkai lasijago kisa bombagai emara buskang rok sagai maya khokhogai se जों bona kemara sagai tantiro kasalo hangkai le yak bulo hotiro bobo gana phaiti sapai kai hingkai lasi jakmani si komi abo i kom hangkai masingam hinta kurukhai keti tongo mo chikon nang thangbai kha je kotor tarok tan chabai khabla bombagai chikon simine tongsuo sangkai chikon chubun tanai chalai kha ani babu sabai kwnai go subai mani amo
kom hingko buslui tabini obubar no bo khamsi heki yogui chawo thogo obubar bo phuranai khamsi heki tabo hingke dipuni mai chalaina nailai tongo jotono chung kuthungni asuk laijak e kotha salam tongo nadi ko mai tui phimani Tôi thấy không phải cha trồng không. haba khai mo ling tham tos mai cha to chap ha Mà nó đi lại. Không không? Hả? haba no khoya pono no khona ro bak saleng khang bo tangin ke tha phuimani khaglo ro hosamani bagai omo hangke siping busloi naide hi hingke guys asuk nong sinai ani blog tai next blog rogo narobai malai phinai jotono hambai।